Ya ini kemarin ini dapat kerapu 15 kilo ini. Ini pakai ini apa itu? Oke guys, bertemu kembali di channel saya. Jangan lupa untuk like, share, komentar, dan jangan juga lupa untuk subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kamu tidak ketinggalan video lainnya. Jam 7 ya ini. Ya sekitar ini persiapan mau di sana mau rebus mie instan. Ini kopinya udah jadi. Masih panas ini Bang. Rekapan basah semua ini. Tadi kehujanan ya, inilah lumayan tenda-tenda kayak di pengungsian. Oke, mau ngecek sana, boleh nih. Ini kemarin dapat kerapu ini kurang lebih 12 kilo. Ini tersangkanya ini. Itu pagi sekitar jam 7:30 tuh. Banyak pakai abang Bang itu Bang. Tuh pakai gurita itu. Keren nih. Ada yang 420, ada 390. Kita geser sebelah lagi. Ini ada. Wah ini apa nggak dicari anaknya ini? Gangsing ini. Wah ini mantep nih. Ini udah berkali-kali Bang ini strike oleng-oleng tapi Bang. Nih. Gak asing lagi kan? Pasti dicari nih rel kayak gini. Nih. Keren nih jorannya nih. Udah dulu ya, nanti lanjut lagi. Kembali lagi ini sekitar jam 5 pagi. Ini masih belum ada pergerakan. Ini sisa-sisa tadi malam. Hujannya lebat sekali pakai petir. Ya semoga nih pagi ini biasanya ikan plogot sama kerapu biasanya tuh. Ganti umpan.
ganti umpan mau pakai gurita. Ini sedikit mendung. Biasanya kalau setengah 6 ini sudah ada matahari. Sebelah timur itu sudah ada cerah-cerah jingga gitu. Tapi berhubung mendung ya sedikit ada gelap sini. Di ujung itu ada Mas Rus. Yang nanya tadi teman-teman, ini spotnya di Menyer, lebih tepatnya itu pantai daerah Jogja ya. Kalau dari Jogja sekitar 70 kilo ada ya, dari Jogja itu sini jaraknya 70 kilo ya, kurang lebih segitu. Nikmatin pagi sambil ngopi nih. Tapi belum Oke guys, selamat pagi. Ini ganti umpan pakai gurita. Wow, mancingnya ini loh istimewa. Itu kalau kena mulut manusia sudah bisa sakit tuh seminggu. Ya, ini nanti kita lihat caranya agar sisa dari senar yang mau dilempar itu enggak tersangkut di belakang. Jadi harus kita sesuaikan. Tuh ada penyu guys, tuh ada penyu tuh. Ya ini tebingnya tingginya sekira 15 sampai 20. Kalau 20 nggak ada ini, tapi sekitar 15-an. Oke guys, ini persiapan mau pulang. Nih, nanti hasilnya foto nanti saya kasih video terakhir, karena tadi malam hujan lebat sekali jadi nggak sempet pegang HP. Nanti lihat aja di slide video terakhir. Ya, ini himbauan untuk
besok kalau teman-teman sempat kesini, lupa kebersihannya dijaga ya. Ini sudah dibuatkan akses jalan biar nggak licin. Ini tadi malam ada yang jatuh di sini. Siapa dia? Siapa dia? Indonesia. Ini korban yang jatuh tadi malam. Tuh lihat celananya loh. Nih jangan ditiru itu. Ya. Ya itu karena itu efek kopi sama hutan jadi orangnya agak siting-siting gitulah. Ya ini kemarin ini dapat kerapu 15 kilo ini. Oh pakai ini. Nih. Udah terbukti nih. Tuh tulisannya ada MONSTR, Tremos itu. Ya ini masih mendung, belum ada matahari. Oh no. Udah dulu ya ini, baterai udah habis. Ini agak remang-remang.